Sweet mother, this TV of your family. Okay, let's go. Eyo. Swayo, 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 swayo. Bekwa, swayo, swayo, brother. Oh, yeah, yeah. Go. Zuma, lele, zuma, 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 zuma. Zuma, lele, zuma, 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 zuma. Zuma, zuma, lele, zuma, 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 zuma. Zuma, zuma, lele, zuma, zuma. Lele, zuma, zuma, lele. Baba sojo na sanya lele. Zuma, zuma, lele. Zuma, lele. Rasta to my mommy, iye ka bi lobo ku me. Foundation, Let's go. Phone fall scatter pieces. All right. So I play the music reach. This broadcast wey I wan do so, no your join at all because my phone wey I dey use just scatter. My phone don break pieces. And if you dey see anything for inside again. Please power tap on your screen, guys. Okay. Guys, share this video. Babe, borrow me your phone first. Borrow phone now. Ah, borrow, borrow no good. E come start. After then, Diario still call me, tell me say Doctor Lizard, he don call am, tell am say he don dey swear. I tell say Diario. Una one. Na from there I come dey angry with am. I never see curse am. Now I come tell am say, Diario, no, don't worry. Since Doctor Lizard dey disturb you, make you come meet me, because Doctor Lizard, last time I checked, Doctor Lizard no know me and you together. The way we were living, part of the Europe wey you just dey for this two. Looking out for So, greetings to every one of you guys who are most to talk for national peace to reign. Now, see the topic of today. Now, message to Enogie wife and this woman wey they call Queen Love about this issue wey dey go on about this woman wey dey saga single mother. When two of them go dey fight for one, they dey fight for one bola, they born for one man. One thing for this social media be say, thank you. My phone don kaput. Most of the things wey I wan play now, this phone, all of them don go. Wetin law? You see this social media wey we dey so. There are this set of people wey dey for this Facebook. From Facebook, na dem take come TikTok. E no mean say una wey dey the TikTok, una fit dey TikTok before us o. Just that money no dey TikTok, na Facebook for dey get am clear. Many of us get TikTok for years, we no dey come here, dey come dey do live. We just dey Facebook, dey make our money there. So no be say na person come TikTok, na come dey do live for TikTok, na come say, una go just come TikTok na yesterday, we go fit dey here before, una fit dey here before us. Just when una first dey Facebook, many of una no know anything for this social media. The fact say una dey come dey kind for TikTok, no mean say una fit dey TikTok. You understand? That one dey one side, because na where money dey, people dey want to do things, but that one on one side. Then, it's so shameful say, Enogie, you see, everywhere you dey go, you fool yourself. Anywhere you go, who don mature, don mature. Anywhere you go, who must ye boy ama, aye boy, you know. All thing we said there. I see the rubbish wey dey come for your wife mouth, married woman wey dey marry for house. Okonari ye wow. We are over wow. Ude nyo we ge do kunu we mu go yo hu nyo no na inye kia wo no na social media. The abomination words wey dey come out for your wife mouth, all you do say she dey do saga. She dey do saga. I go just look you, look your so-called, the one wey you call wife. I go say na my wife. Each and every time I dey tell you say, you start with single mother because you know say na single mother put you for house. Enogie, the truth still remain the same. Osame say still a single mother. Na single mother him be. You na photostat husband. You na photostat husband. Where real husband? No gele okpia. No gba ogo ku no da fe no nya we we hin. You see all the rubbish wey dey come out for your wife mouth. Now, two women dey quarrel. These two women are your friend, are your fans. You don't understand? The two of them are your friend, are your fans. The two of them carry the matter come your platform. Because they believe say they will get solution for them. And you know the funniest part? These same two women get sense pass Enogie and his wife. These two women so, Mama 3D and Mama Triple T, they get sense pass Enogie and Enogie wife. They even senior Enogie and his wife. Forget the past they call Enogie Epadomosa, Epadomosa, Epadomosa. Enogie never even reach 35 years. Mama Double T and Mama 3D. He senior Enogie and his wife. They senior Enogie and his wife. See, Edo ya pita we ayo polobo mi la Edo. Ere na kaya sagbon, ere ya won sokpo. They fit senior Enogie. But that manhood wey Enogie get so, e fit still get sense pass them. E fit get authority pass them. If he has stood to be a man. But because say Enogie is still a baby boy, na omomo wey dey take care of omomo, na him be. That's the reason why if matter, sensible issue come to his platform, e no dey fit settle am. Una tell me one matter wey Enogie don settle for that platform. Wey be say they go house, they come dey jollificate, they no get issue. Peace come dey. E no dey. Na gbeyo gbere, use am carry view, use am put light, use am give am money gun, give me money gun, give me money gun. At the end of the day, the people wey bring the matter come there, they still regret why they bring matter come there. You understand? You no get concrete decision wey go put for people matter. Na to use am make money for your own pockets. Now, see very clear issue wey be say come your platform now. Because your wife dey support Mommy 3D, wey dey saga single mother. So anybody wey correct una for the unfair judgment wey una judge, that person go become una enemy. So you expect make people dey clap for una for the nonsense wey una dey do. So if person wan become una friend, you need to join una for una nonsense. If the person no join una, the person become una enemy. I no really know the kind level wey you get for the abroad, wey you feel say people wey better pass you go fit come dey join you, dey clap and dey follow you, dey lick your nyash. I no blame you. Na them I still blame. You understand? I no really blame you. Na them, na me blame. Because they no really know themselves. They no know their worth. Because woman wey know her worth, know her class, know where she belong to, nobody go control you now. Nobody be push you over for abroad. You no dey pay their bills. These same single mothers them or single ladies them, no one wey una dey pay, wey any of us as a social media presenter dey pay her bills for this abroad. Even though if we even get who will assist lead you for Nigeria, but for Europe here, none of these same people will dey afford small thing for their pockets. If we bring out words out, they themselves look into the word wey we bring come out, say the thing makes sense. Peradventure, one of the things wey they pass through, and then because of that, they follow you. They call you a padomo. E no mean say you senior them. E no mean say that you get sense pass. Benin use am make parable. I no see one Edo, one Edo. You understand? You have your position, you have the platform, you sat down there, people gather together, be watching you. It doesn't mean you are wiser than everybody wey dey there. Your opportunity to speak to everybody does not mean you are wiser than them. You understand? Okay, if issue come your platform wey you no fit handle as a man or a woman, you look for somebody else wey go fit handle am, or peradventure, better still, tell the person say, "Carry this matter go give so so person like this." You go fit solve am. Than when you comot sit down, you go rub the matter here, rub am here, you go. Now the matter don turn to social media saga. If you were a wise man, you sit down for that platform, you call this one, you call this one, you give this one a wrong, you give this one a wrong. You settle them, you put boundaries between two of them. If possible, you call the man, you call this man. You give this man wrong, you give this man wrong, you put boundary. You make peace with them. First, Mama 3D no get right to say him husband no go dey take responsibility of him first children. You as a man, hey, so get is this life o. Enoge first get daughter for Nigeria. As we speak, Enoge no dey take care of him daughter for Nigeria because of Osamese. Una know say where una no dey check, me, I go dey check am. Thanks for the gifts, Sweet Mother Gist TV. Now, Enoge wife, which is Osamese, dey support Mommy 3D, make him husband no dey take responsibility of his first fruit wey Mommy Double T born for am. The same thing goes to Enoge wey una carry the matter go give. Enoge get wife, get children for Nigeria, get daughter, which almost about 17 years now, if not to 15 years now. Enoge no dey care for that baby. Enoge no know whether that pikin go eat. Enoge mama first dey take responsibility of that baby. E get to a point, Enoge mama accuse that baby, say that baby na kpias. Say e dey fly, dey call it, worry am for night. Enoge mother have to send the baby back to the family of the girl wey born that pikin for them. As we dey talk, Enoge no know whether that pikin dey eat. Christmas no go reach make Enoge go buy clothes, go give that pikin. Na only all those one wey you get for house there, all those special one, na be children wey know, wey dey care for. Now, the same issue now come your platform, whereby your wife is in support of a lady who doesn't want the husband to take responsibility of his stepchildren, of her stepchildren. Now, e come your platform. I see am say you no go fit settle am because e dey your body. How you want to tell Mommy 3D say, no, this thing wey you dey do so no good. Let the man take responsibility. I take for example, that means if these children were with this man, Mommy 3D no go let that children enter house. If I pursue those children go outside, if you say those children dey with this man, now Mommy 3D come marry, they come marry Mommy 3D come house. He come meet his stepchildren. And this kind of women, they poison their stepchildren, their stepdaughter, buy them. Make una dey see how life be. The kind evil women wey we dey get for abroad. They go dey expose themselves for TikTok. Una go think say na cruise, na content. Krokro winch, una dey see am, una go say na content, una go dey clap, una go dey clap, una go dey happy. Open eye, dey winch, dey woman just dey fly for daytime. Una no really know wetin be winch. You understand? Many of una no know wetin be winch. That one na one side. I never bring my own shoe. How wetin me dey talk about myself, Enoge? Una fit chest am? Una don talk, una don take get document. I talk about myself every day on my platform with full chest. Na me come and come talk say I get two autistic children. Two autistic children. I dey see money for my affiliate business, eh? Umigo, nego kane bugbe male una see am. Na this one dey make me dey talk to her o. Na this one dey vex me for her. Emi kere wa tell me go. Melele we see me yi go a. Melele we see me yi go. Ogwo gua. Melele we see me yi go. Na me and you dey drag money. Na me and you dey drag money. Na me go emi e be gbu e. Emi ne ni go be gbu e. Introduce una finish. The person come play. E frustration na we pe ba gun. E saga ni ana tie we flat ni aso wa gbolo ma no do aja yo e pe. Just because Wa gbolo ma no do aja le gbu e yo we pe. I am not a fool. I get sense well well. Me wey pursue you for my platform. E get why. Because you be snitch. Wey dey help. You go get wetin dey chop you for inside body. You dey find social media person wey you wan put am for your face. No be to do cho cho cho. Mo gbá wa gùn. Ọ̀rọ̀ mọ̀ gbọ́rọ̀ wẹ̀ pé ẹni dey do advocate. Eru na go lagwa. Una just wetin dey talk just now. Umigo, you dey see money, chop your money. Today again. I don come beg you for money, chop your money. No be you dey use body dey find friendship. This woman disturb me, disturb me. He dey find my friendship, make I give her my phone number. I say I no dey give am. thing for here. I no dey do something because of anybody. I no dey do something for here because of gifts. If you ba mu ke Facebook today, when go doni? When I get out from my front. Enogie, I wish you can be in my arms. How many of you remember that game? Una want everybody throw down her slippers over my dead body. I no be Lady J. I no be anybody. I cannot be under anybody palm. You are not feeding me. You no dey feed me. You dey mad. Na so you still dey go dey talk, dey drag Jennifer. E no post the children. Oga, e post the wa ari ene mo. You wan chop am? A baby papa ne woman we. Who can you are? If you come see Noah, or can we go? Wa we ne? Ya gbalo ma no stay sitting ni ari e baby papa me nu e. Nu ri o. At least ma bi ona odere. At least iye no da ni asibolua. You talk too much, Mommy Nora. Because na me come and tell people say I get special need pikin. Egbagbo ma we gbe oko we. You come and make me and you dey do competition. You come my platform, I console you. You say people dey bully you. Now say me get two. The same you wey me still give hope. You wan use am take dey turn against me. Na so dem dey give you this one. Erin yari ona nu e, where you are? Oma dey gbe oko, o go do time and we gbe oko we. You like the life wey me you and people dey do competition. I no like life man dey follow people dey do competition. Mommy Nora, online video, make Enogie no do cho cho cho, make e no talk. If you fit saga me, eh, make my man take my life. Because say I get belle, na im make am. I wan make I dey calm, keep cool. Èmi ò gbú ẹ, gbogbo gbú ẹ, gbogbo gbẹ. Upon now wetin I don benefit for the Europe. Egbe gboma yeye oko we. You dey, you no fear. You dey challenge me say I dey saga Rhoda. Ogun gbuju ẹ. Na only me wan dey saga Rhoda. Mama, na only me wan dey talk for Rhoda matter. You dey mad? Why am when you know mama? Any enemy of progress is when you tell me say I get belle. Now you dey get beef for me. You think I dey born because of benefit? Ugwe warrior, abi mo see you egbe. Why you monitoring me? Why you monitoring me? Because say your husband dey do saga, make people not talk again for social media. I will be the last person. Count me out. You dey mad? If I This year go anybody do saga me, you saga me. Wajaga kene. Wajaga kene. She say I be like una. Oh, I get little wa was say wa record on money. You don't get anything about me. Everything about me, I dey talk am for that video. Okay, now. Anybody wey wan tell you anything about me, make e give you your identity. No be say person go come to dey talk wetin e no do. This na everybody get dirty past like una. Okay. Na everybody get dirty past. Okay. Ìwúnlẹ̀ rẹ̀ gbù ẹ̀ bá gbọ̀n. Okay. Ìwúnlẹ̀ rẹ̀ máa gbù ẹ̀yìn ọba ọ̀wà. Uje school. Okay. Uje school. Ẹ̀sìn náà bá ẹ̀ka. Umu Isagada, come make I kill you. Wá wá lọ mẹ́tú ẹ̀. Uje school. Eh? No, you have a document. Ẹ̀ ẹ̀ bá ní saga gbù ẹ̀ bá gbọ̀n. Okay. You dey use your husband take dey oppress everybody. Dey use Enogie take dey oppress everybody. Na you born me. Na you born me wey you wan dey use Enogie take dey oppress me. Wetin dey happen? Na you born me. Wetin dey wan tell you about me? I collect my document legitimately. Who dey call me? I call him. Ọmọ agbọn. Ibo bọ lọ́wọ́ ẹgbẹ́. That one na one side. I never be my own issue. How wetin me dey talk about myself Enogie? Una fit chest am? Una don talk am, I don take get document. I talk about myself every day on my platform with full chest. Na me come and come talk say I get two autistic children. Umigo. I dey see money for my African business. Eh? Umigo, me go come everywhere, money una see am. Na this one dey make me dey talk to her o. Na this one dey vex me for her. Emi kere wa tell me go. Me lelu we see me yi go a. Me lele we see me yi go. Ogwo bua. Me lele we see me yi go. Na me and you dey drag money. Na me and you dey drag money. Neni go emi e be bue. Emi neni go be bue. I don introduce una finish. The person come play. E frustration la we pe ba gun. E saga ni ana tie we flat ni aso wa gbalo ma no do aja yo egbe. Just because. Wa gbalo ma no do je le gbe yo egbe. I am not a fool. I get sense well well. Me wey pursue you for my platform. E get why. Because you be snitch. Wey dey help. You go get wetin dey drop you for inside body. You dey face social media person wey you wan put am for your face. No be to do cho cho cho. Mo gbá wa gùn. Ọ̀rọ̀ mọ̀ gbọ́rọ̀ wẹ̀ pé ẹni. Ètò advocate. Ètò ìgbà náà wà. Una just wetin dey talk. of just now. Umigo, you dey see money, chop your money. I don come beg you for money, chop your money. No be you dey use money dey find friendship. This woman disturb me, disturb me. He dey find my friendship, make I give am my phone number. I say I no dey give am. Ọ̀gbẹ́ni Yahweh, universe n'ụwa. E no concern me. I dey do my thing for here. I no dey do something because of anybody. I no dey do something for here because of gifts. Efe left n'ụwa mụ ke Facebook ire. When I get out for my front. I wish you can be in my arms. How many of you remember that day? Una want everybody throw down her slippers. Over my dead body. I no be Lady J. I no be anybody. I cannot be under anybody palm. You are not feeding me. You no dey feed me. You dey mad. Na so you still dey go dey talk, dey drag Jennifer. E no post the children. Oga, e post it. Why are you anymore? You wan chop am? A baby papa no man when who can you are? If you come see Noah, or come we go. Wa when eh? Ya gbalo man no stay yesterday. All right. I greet you all with better style. We are talk for national peace story. You see the reason why it's good to be on your own on this social media. You see all these women, they go dey run, they go dey meet, you know, give that small boy, a wee boy. They go dey hype am. E go dey package for single mothers them. Make they dey look am like better person. These women go forget say this boy no get something for upstairs. This boy no get anything for upstairs to offer than noise, fights. Now, he came out with a scam of donation. They raise money for people. If you raise 100,000, if you raise 1 million, you go collect 500, he go give you 500. If you raise 2 million, you collect 1 million, he go give you 1 million. That's the reason why I'm saying now the thing dey sweet them. Because now where the wife, where the money dey, now you go dey see him wife go quiet. Because they share am 40, 60. He no go dey collect 60, the wife dey collect 40. That's why I say they no get the remit for him wife, he no get problem. You understand? Because you no get now, they build your own house. Him wife still dey maintain him own house wey him build before he enter for road work. Later enter husband house. So both of them, they do this one, they do your own separately. This one, they do your own separately. So there are things you don't really know about these people, this couple. You know, they call it a couple. Oh. You understand? They are just living together, have kids, they be baby papa and baby mama. They are doing co-parenting. The two of them, they do co-parenting, which many of them don't know. You understand? A lot, a lot, a lot, which I don't really want to go back to they talk about their life, because their life too dirty. Their life too dirty. Straight. We don't dey live fake life the way that they live fake life for now. For social media, they show say that maybe everything, everywhere dey okay for them. And na lie. No level. Now you see this one, na Queen. He comot, he go join Enoge. He dey support Enoge all this while. Dey hype Enoge. He and Enoge, where they become five and six. Now, when issue come now, the woman wey Enoge dey support, that woman wrong. The other woman, which is woman two, no, na 2T, that one still wrong. Every normal human being wey get sense go look this issue of between Mama 3D and Mama Mommy Double T. It's very obvious for you as a woman wey get sense or a man wey get sense to judge very plain. Not say because Mama 3D na your friend, you dey support Mama 3D, or because Mommy Double T na your friend, you go dey support Mommy Double T. Now, who dey look, now they know who dey speak the truth. This one wrong for not allowing the man to take responsibility, or peradventure, they would insult the woman wey you come snatch man for your hand. You understand? The other woman still wrong. When you know say he don already dey husband house, he don marry. Why? Wetin you come dey make you go dey follow your former husband wife dey fight? Na there the other mommy Double T for still wrong. Na two things like this. Madam, you get fault. Who go fight person get fault. Who dey insult person get fault. Who snatch person husband, e get fault. You understand? This issue na very clear. I see no reason why Enoge no fit sit down as a man, look matter like this. Say, My sister, you wrong. Brother, you wrong. You give this one you, you give this one you, matter settle. Madam, no try this thing next time again. You no try this thing next time again. You as even the man, how you go even allow your wife dey even go the outside, go dey fight, carry your pikin follow body, go dey fight? That one no suppose get rest of mind for that house. It means say na the woman dey go dey take care of the. If you just see these two women now wey dey fight, or these two nuisance, na dem dey rule their man. Wetin Enogie go talk for man because of e dey collect money for women hand. All this single mother dey bribe am, dey give am small small thing. You understand? That's why e no dey fit bold talk like man. Make that help no for cut. And one thing you should understand. Edo ete are ne ayo balo. It's so unfortunate. They say Enogie no really know himself. Something happened to Enogie 3 years ago or 2 years ago. Enogie for use that thing take learn for this social media. But if you don dey that your wife house, you no come, you come lose am, no come get sense. When Osame say pursue Enogie for house, call police for Enogie. When police pursue Enogie comot for house, Enogie dey street, dey do video for street, you no see where e sleep. All this mommy 3D, mommy 70D, mommy 90D, mommy dead D, mommy agbegbe, see all this iye likute wey don frustrate for Germany, wey dey clap and dey follow you. All this your PA, your PZ, your PY, your personal person, your secretary, your treasurer, wey dey clap and dey follow you now. None of them fit call you for phone, carry you enter house. Say, ah, you know, you come dey stay for one of my room. I get one of my house. Or come dey stay for my parlor. None of them fit put you for house, apart from Eddie Murphy. Even the so-called Precious Meg was not calling you on phone. Na Precious Meg even call Eddie Murphy, beg Eddie Murphy make come carry you for house. Precious Meg get big house. You no fit say, "Oh yeah, back come dey stay my house." You know why? You see, Frank, wait for the get your information. No worry. You know why? Because they know say you be nuisance. I'm telling you. These same people wey dey clap, dey follow you. So that your downfall that they find. They don't really get that loveness, that likeness for you. I'm telling you the truth. They don't really get that likeness for you. And your downfall, na they look for. None of them fit humbly put you for house. Say, come stay my house. Agwa unaka, I know I be your fans, I be your this one, I be your fan base, I be your fan rant, I be your fan base man. At the end of the day, when problem come, they go leave you for streets. If you be social media live video presenter, no reason the only the money wey dey come from the media also dey affect your fans positively. With words wey you go dey advise them with this issue wey you go dey settle people, you go dey settle for people. People wey dey watch you go dey get joy. This issue so, e for give you very big legacy. E for give you, e for earn big respect. If to say you fit settle this issue for this mommy 3D and that woman wey dey call mommy double T, they to settle issue now. Niya, niya, mo platform na, mo na boya dey platform. E for give you more morale, more. E for high you again. But women why? Abẹ́rẹ́ ló mú yíwó wa rẹ̀. Oh God. Get it. Wọ́n ní ké bẹ̀rẹ̀ fò. Wọ́n tó bàràbàrà yìí. Wọ́n ní ké bẹ̀rẹ̀ fò ẹ̀ẹ́dẹ́gbé. You understand? It's the truth. Now, anybody no man go for the favor of you guys now, it becomes your enemy. Edo we na aya ti gbe ami ami. Madere bega ayenia. Ime la do tende gbogbo ma wete de gbogbo kan ma wakan. Because so I make go I misbehave you with if you asa ya gbolo egbe my fear for. You do gbolo egbe. You understand? Why you see when you are doing well, I no get your time. You are very well. But you are misbehave. I'm here to correct you. Imima Omata, in case of other women out there and other men out there who are also live video presenter, you make it well. Even you weta eya eya Imata leva seva. Uteme we no kinoji ni va me ya nwa unda we ame nwa obu wa yokme o. What am I trying to say? You dey bring out facts from people problem so that people will use am take learn. Men and women wey dey watch you go use am take learn. Owa to try a platform. Owa wa zo through, owa zo throughout the platform. Owa zo throughout the platform. And you will still be there. No, see, you go place the platform. I mean, they always talk and say, in every nonsense, there's always a sense. You try as much as possible to pick sense from that person. So that your data wey you take, your time wey you take watch that person no go waste. Now, tell me what this woman do you. You now deal with Grace of one of Bayan. Una never finish with that one. Una don enter this one. No wan make all the women, all the single mothers, they make them bow down for una. Eru wa bonu wa we. E marriage mu banu wa wa u. Marriage na me with the next day ko yo kigbe. The man me do saka your life video. Why what? Ya no ko yo kigbe. The man was, I don't just get it. Ya ta wa we kina me la la haba kizo wo. Oh, wa no so na big na him we. Oh no, o gbe no ko yo kigbe. Ogi obano Eddie Murphy. Yo kpero no re boy no mane. O se no wan o mana ti ma. Unless we are really new, we are really new marriage when again. Mwana sana. We can be family when we kai. Only no kai okebe, no kai okebe ye. O boy ma o kan egbe. No ya ko ko okebe egbe, ebo bo kan ti no wo. You see, una you do it every 3 months. I will come here disgrace for social media. But for some time now, my disgrace you. Definitely, we are going to live video. My wife, no. My own wife. You understand? You know, you will not give more. You understand? Well, out there. Oh, no, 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 a single mother. A single mother, so the regime, mass of our. I will explain. Single mother, me no gbe pa yo awo. A single mother, me no gbe kiri ye. I watched the video. I was say, my husband beats me. Who beats me? Na my lovely husband. I was like, wow, very good. Eh? Who beat? Non ho capito bene. Prova a dirmelo in modo diverso. E phone no sita no no capito bene. Forward go to Azel Italy. Iye mi iye mi gugu. One no capito bene. Phone go na. E baby papa menu e. Murio. At least ma bi ona odere. At least iye no da ni asibolua. You talk too much, Mommy Nora. Because na me come and tell people say I get special need pikin. Egbagbo ma we gbe oko we. You come and make me and you dey do competition. You come my platform, I console you. You say people dey bully you. Now say me get two. The same you wey me still give hope. You wan use am take dey turn against me. Na so dem dey give you this one. Erin yari ona nu where you are. Oma dey gbe oko, o go do time and we gbe oko we. You like the life wey me you and people dey do competition. I no like life man dey follow people dey do competition. Mommy Nora, on live video, make e no get no do cho cho cho. Make e no talk. If you fit saga me, eh, make my man take my life. Because say I get belle, na im make am. I wan make I dey calm, keep cool. Eni ogbu e, gbofo ogbu e, ugbofo gbe. Upon now wetin una don benefit for the Europe. Egbe gboma yeye oko we. You don fear. You dey challenge me say I dey saga Rhoda. Ogun ogbiju e. Na only me wan dey saga Rhoda. Mama, na only me wan dey talk for Rhoda matter. gaga keme. Wa gaga keme. Yes, ma'am. She say I be like una. Oh, I get wa was say wa record on money. You don't get anything about me. Everything about me, I dey talk am for that video. Anybody wey wan tell you anything about me, make e give you your identity. No be say person go come to dey talk wetin you no do. This na everybody get dirty past like una. Na everybody get dirty past. Iwinere gbu ẹ ba gbọn. Iwinere ma gbu ẹ yo ba wa. Uje school. Uje school se nga ba kan. Umu isagada. Come make I kill you. Wa wa lo me tuwe. Uje school. No ya mi e document e gi e ba ni saga gbu ẹ ba gbọn. You dey use your husband take dey oppress everybody. Dey use the donkey take dey oppress everybody. Na you born me. Na you born me wey you wan dey use the donkey take dey oppress me. Wetin dey happen? Na you born me. Wetin dey wan tell you about me? I collect my document legitimately. Who dey call me? I call him. Oh my God. Now, wait oh. She still get belle now. If I get two in bedside, and the third one boss abi. I hope this one you want to boss no go be bedside though. I don't want hear say this one you want boss na still bedside though. Sister, born now girl. So this me dey knack oh. You go see they shout for live video. They go dey shout for live video. You go see they dey knack. So una dey bug. All these boys say for Germany, eh? All these boys for Germany, they be idiot oh. They get mad, sha. So now person go climb this one chest. This one go dey romantic. I understand. So they climb on one. You just dey come. Allah. Allah. Congratulations. Oh, God. Una dey enjoy all this German, this kind of time. Hey boy, cold don dey now. All these single mother dey weep like say tomorrow no dey, dey weep anyhow. Aduro boys dey blast the woto woto for inside house there with bracket. Duvet dey go up, up and down now. Duvet dey go up, up and down. Single mother for Germany, dem dey knack. Dem knack die. This kind time wey cold dey so. Eke ara dey wey bracket yan wa turn ye. Emi ya ko. Aki mu do. Germany. Wo le Germany wa gbe wọn si lórí ki mu do we na. Eke wa de wo yan na mi na ko na. So queen, so wa we kia. Wa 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 na kita mo bi opa social media. I we mi pele we o pe no we mo ko nu we. O pe ni o se na ah o se na awari. Awari. Awa ko bone. Awa ko bone. So we we kia. Me we wa van na kita mo bi opa ni re. We we kia. So we dey romantic. We gba gbela we kiss. We say oh baby. So we baby. We try. Queenie. Queenie, we try. You are a calm person. I fear you. I fear not fear you. Mommy Stella, I greet you, ma. Ah, Queen Queen. Hello. Me do where you are a very harsh woman. You know the bug. Queen Queen. Hello. Congratulations to you. Congratulations. But I beg. I just go beg you. This pikin wey you just get so, this pikin wey you get so, go for proper checkup oh. I no wan hear story. I no wan hear story oh. I no wan hear story. If I hear story, me and you get problem. But be this one just stay sound. Because I hear now for Germany now, so now they even dey drink tea something. Now they take some kind medicine to make my pikin become a bedside because of the money wey they pay. Now what you your second talk, you know, Odogi wife. Now what your second, you know, give wife talk. No, so now when born bedside for Germany, now get meeting, now get squad. You understand? All those same bedside mothers, una get squad. You see una life now. You and a no give wife, na so una be. A grace wey get for him bedside and a no give wife, na so una be. See, una get cankos. But I beg, no be if una get problem oh. This one go be sound pikin. You get my point now? You go be sound healthy pikin. So go and dey be, just dey go dey do checkup now. No come still give us that bedside again. You don give us two. Or because of child benefit. And they shout, "Hey, how you go? Who do you go, mo? Oh, someone like where you go, mo? Or have one of the TikTok. This even man. Ubioka in bedside. How come now you have people give in bedside? A doctor must come in bedside or they no flush check wa. You still bring that person, bring the pikin come life because the money that is involved. Why go wa Germany? I see go na go wa Germany. When the queen now wa ji now, oh no now, all of them with Salome say a grace who boy they are useless single mothers. With Germany, why be the money back banner? If we have women beside Nigeria, we give away that the money be. I money you cool have a way. If we have women beside you, why bold me the way? Now me use myself talk say I get in beside pikin. Shameless women. If we have women beside the Muhari Nigeria we ije geje we in back on. Biscuit, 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 biscuit. Grandma, grandma, grandma. I mean, if we move squad, but we be beside the self, but we be beside. We are we. Ikpala kuta no vu we we. We we no hi we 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 osana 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 mo gina. Be not you, be not you now we we. After your nuisance on social media, after your depression and frustration, now I see the reason why you keep mute all this while. It's time. Now take woman now, man. What's the man social media? You bet get the cold. Man. Yeah, tell what they yo. That's what I want. Benu van no se. Ebo no tie ni ye Sharon. Or ye we ya ni beside. Mo ni Sharon bie, Sharon no wu ne, una mo ebo na mo gbe ye. O ga gbon we ne we ye we no give do agbe na. You no give no ko bo lele. Today o be you I no give the disgrace you for social media so. Wa bo hin la wa gbe se ma disgrace o ga gbe lu wa gbo. Se ma disgrace o la wa gbe ye na. Why do zine? What do I form me? What do I form me the victim? No call the clip victim. If one not Ladian, not the Sharon Ladian, not Swaro Sharon. And when basically wo, you have basically children for his house. If we go everywhere well at the media, she not gonna let you carry best children come out. Your mouth gonna run like tap for social media, and you get useless children for his house. Now you don't get another belle. Me and you go get problem. This one be coming bedside again. If you take anything to spoil this pikin, come out of him bedside. God dey look you. The God will go punish all of you when they use when they turn my pikin to him bedside. So when I go open two eye for ground, bring him bedside pikin come life. I will ban why social media now. I be yama yama show women. Yeah. Boy, God dey. That one na one side. Women have no respect for men. Yeah, God, they are respecting you. They don't have respect. Yeah, they bash ashawo money buria. Onoti ya munde you for 2 o'clock basun. Okay, okay, ancestors are gonna look your head go there. But you have respect no be I. Mani mani pali buni give me hand why stay you stay you you don't do the 2 o'clock basun. But go on the Chester. Look at him, look at her. Nyama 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 over no nyama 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 ogbon ekita. Ukpa ya got depressed. Or he platform ga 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 like toothless bulldog. Like a toothless bulldog, he queen. Oh war. Now, Oweyawana as a single mother. She's still pregnant now as a single mother, not a married woman. Then our cousins going on, all these useless women they turn themselves to single mother. She's now a single mother now part two. She's first a single mother of a special children. Basically children as a single mother. Now she want increase her singleness again now. More enlargement. Not a married woman now. She's pregnant as a married woman. No, she's pregnant now as another single mother. And same person they call the talk of social media. Man can only knock them, but no man fit put them for house because they are noise maker. Just imagine you want marry this kind of person. I never bring my own shoe. I wetin me dey talk about myself Enoge. Una fit Chester. Yeah. Una don talk how una don take get document. Yeah. I talk about myself every day on my platform with full chest. Na me come out come talk say I get two autistic children. Say get two autopsy children. They come give am, they come spicy the name. Like some better pikin they born. Autistic children. You see, so you see special needs children. They be really special needs. Because their need, they want special. Hello. Wetin normal pikin dey eat, they don't eat am. So all those biscuit, they hear they go dey twist me. They fit knock hammer for your head. You go see that they follow you dey play. Yeah, boy. Go dey friend woman wey get autistic children. James, huh? This your stepfather, huh? Stepfather, huh? Okay. You know, I be around you. You know, I be around you. Me ya gbe ko we. Gbe aga gbo e wa gbon. Ashawo li yeye. Gbeskele, gbeskele, ovio ke ma ti gba ogi fu. We ya gbe ko we. No buyo. I don't be laugh. Queen. But not be queen with this one. The friend, same friend, they come my platform. I carry you come up. Bed. Frank, wetin make you dey saga me? You don't get respect. You know, if greet me first. Frank, since when me take dey this app, I don one day steal from you. I don one day buy say I no pay. Well, well. Okay, which era? You don see me carry a late Sharon Obama children put for my wall? Or you don't even, apart from late Sharon Obama, you don't see me put Gumegua. You don't see me put children for my wall. A platform me memene queen. Queen. The platform you now, okay. A platform will be a man you know. So if you are talking, you talk with respect. Don't talk to me anyhow. Yeah, you don't feel clever. Question me. You don't think do something. This me do someone. You see now, mama, you talk to for you. You nogi. You understand? Don't come to my platform, they talk anyhow. You can do swan large, no more picture well. Moka do mo picture well. Abu ku me make saga well last year. This year I can come and call saga you. Wonu gbanu we saga ya on social media now. Go back to your TikTok handle and check all your videos. You dey feel me so? Go to your TikTok handles and check your videos. How many times you don't use me create content for your platform? You get my point now? Let me unmute you so that you can talk. Unmute yourself. E Frankie, e Godi kamu we mi ni e wi dame. What's my business between you and Godi? So why you dey lie say me Sharon, let Sharon by my children? When you saga let Sharon my children, I bring the video, come, I play the video before I saga you. I be forget. E video ni me uni ni me na mwe bogbe baby papa re Sharon. Have you ever investigated what triggered me and what led to that video? Have you ever asked? Have you ever asked? No, why would I ask you for You haven't, because you know why. Even Monica, imeyeve mwe bogbe Monica yo, because Monica analyzed and insulted my children. Anytime I wait your money, Bella, go to your room, BT. Why didn't you off the TV? Udameyo, Dameyo, my brother, eh? One thing about me is that maybe a voltage in Yaguan. You guys misunderstood me way or me. But you guys should know it categorically. Ima like oppression. Ima like a disrespect. The fact that you are a presenter, you are a presenter does not give you right to oppress somebody, especially on money man a wrong way or man a cross a party way. Do you understand? Beni meje, I'm a lovely and a peaceful person. Iwe me, e to shoku wa na we, ege uwa ge me we maybe, imo do. But ime hama, ya, a spirit, e bielena. So that is how it's supposed to be because uma heme. You understand? Ehen. So okeke nu waka mame we e queen o. Oni e o bia we hinya. Oku abi ko ne mo do. Queen e iyan we e spirit obi elena. So la wo wo, can you still introduce me to one? Larry Frank Victor, you were somebody on Facebook. I respected you and I've been supporting you then. But when as a man and a father, Utie, if you want to specify specifically Ukia Isaga Enogie, or you want to talk to their children, but you rating all children, Queen Love, bullying a special need child. Ugwe oni me mwe fun eme ni me ya nwe mo no vie ne ni bia ya lo vie ne no ko pa ofo no ma e vie but oru ogwa ge ni me ya nwe vi me ni ya gu we communicate. Do you know what diagnostic is? Ni we nothing bedside we me mi vi me we wu we ya check a video emene. But have you not seen my children? We ma beg vi me we they are active in ya guan. We la live video me even no de me na we saga. We ma on vi me gwa me background. Ivi me are viber. Ivi me are not imbeciles. Ivi me, when you are condemning me, ekweri me yo. You understand me? Atu wa we me voltage o. But I respect you. I respect you guys. But I don't like somebody taking my respect for a fool. Ya Segbe Bobby was here earlier on. They know that I'm here. Be commenting. Ima like, if you want to investigate about concerning Sharon, Goldie insulted my children, and I lose it. Otie Bonnie me, and she have no right. And she was a caregiver to Le Sharon Bame, babysitting those children. I'm not a stupid mother. Is your mom making? So I got provoked. I don't understand. Imamwe Bogbe money. I said it categorically. Again, in a way, a money yang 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 seka you obo. I am not insulting those children. I am telling God the way. Nana we maybe all money he has zo seka. I am not. It's not the children I was insulting. Also, ubere, intellectual is very important. Oma aje school dey important. Ya gwenye we metinya illiterate. Ubere ayoyo ware. No we on flat nyash. All we metinye illiterate because me university holder. I am a school cert holder. But Norevan is that I have traveled around. By Igbiagia. I have so many experiences in life. I have mingled with so different people. Ima biene Senegal, ima biene Kokobiri. But my life is private. This man was your friend. What now lead to this quarrel? A social media we mudia. So my social media life is different from a private life, ime. So in ate ya who no. No, they will never know how my private life is. Udoriri I am here will emi lavo vie. And I will oblige we nu lao. I this will when we make any platform. I want to just make it clear. A Frank Victor, when we with a saga, you cannot match me. If you go social media, I don't bully children. I don't come for you guys children. You have been insulting my children, bullying them. In my life, bully me. Ima bully we, ima bully we, ima bully we. You got more about me. I was on a platform again now. Again now, Ogefe, Osie, Agbonoge imi. Help me out. Easy. Igizi Wesi. Easy Omori, we were having a conversation and you were sagari and sagari her. I make a comment, sorry, a statement where, what's a now press? Is it because it's your me saga? Because of I was close to her. Uma understand. When you just hear that word, wetin me rieti ne easy. Or when I do re platform me, u rule la we a platform me ne. U ya gwole picture ije me. U later, I don't know. You don start to dey insult me. Anything you see on I post on media, if you may mwele, my children are there. Emi okpa no wa here ti mi o bia no mwe kome. Eri vi me, a spirit, you know. So, no. And when we a controversial word in my stage, so, ana ive mi we, Mo pa e queen na mi ewe obiele ameno mo kome. But at least na iyo zuo. Iye iyo ma na mi ewe aye banana ya ri like bed re. At least the way I speak, you see it that I'm intellectual. I was commenting since where titi comment where we are here but no one. Ena ni ma Van Victor. Iya ya rue live video banner ina swen we we e queen erere magba. I don't like that. Please, with all due respect. Okay, Queen. You know, saga when now because me really saga one before I come for you. In my saga where you came first, I make a statement on Izzy or Omori's platform. Platform. And then, Daniel, he also don't blackmail me. I make a statement. He give make a statement when I do real live video you mo. He na be retaliate. He na retaliate. Ona ga igbava mana we 50-50. So if 50-50 no, you started that he na retaliate. So wa gemi alu wa gbewi. Eke edi oge no gere ya so no de wa gemi alu wa gbewi. O me ma like o ma nyanya mame. O ma una kafi me e ni mi afi oba lo se. So woman anyanya mame I hate a way a presenter who do I oppress some afi way because you are a presenter. E ma tete mo e tu we wanyo na me ahian re live video me wanyo ise siga but please e te boni bi me do won do agwe no gegwan ugwe no gegwan e te boni bi me. He posted me. If you really want to know about my children, go down below my video and you will see my kitty posting here. If you even bedside, Hello. If you even bedside, ya se gbe a Bobby. E gbe ni ya ba. Wa ta with respect. En wa gwe ojen we gwan wa we osaga. Frank, talk to this man. Oh, just talk to this man. I'm very calm and I'm very respectful. Epa mute side the way. Mute side the way. Atu we ka mute in any gago we gwan. Ono te wa na respect na. You want okay? Why don't unleash him now? You want to unleash? No, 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 no. Calm down, calm down. But everything do ba me mo dukun be we ni ya come out me. But he shouldn't come out and disrespect me because that thing me ma gwan yan yo dukun. I'm talking about my privacy. You are insulting my child. I came to clear it that you should stop. A man na the one you well. No, no, no. Man, I jem me vaje ido wa we. Aduro gwa jebe na odafe flat ya shinu shut up ibe bani. Una no get identity. I go slap you for here, this man oh. Na me and Frank na him get business. Eh? Respect. Oh, we ma ya live video. No problem, Frank. I wan cut down. Emi abi dogo na do ya afian wa so. So Frank, are we respect? Hey, Frank, are we D for my children? Emi bi me do ta. Ehen, are we clear there? Hey, Understand? Frank, la go go. I want you to let's get settle our scores so that we just let bygone be bygone, like nothing ever happened, and I will go peacefully. Ehen, have a man now. They can stay back. First of all, okay, very sorry about that. Okay, even you go where you go, you have you know you go sooner. Sorry, but you know when meji, you don't know him. You understand? Me ka keke this matter in social media now for insulting children. I tell but name on Abiana. But they taking it as if maybe it's a wicked point to me. Daniel Duaro, you understand? That's just their way now on social media. Okay, go and go ahead and have you well at Okay, go and go ahead and have you well at You understand? So mo e queen love yen, mo ma no gi patient se. Be ni yan e mo bo gbo gi vi me se. Ya se gbe Bobby love. Be ni yan bully vi me se. I me te bo ni vi yan and their whole parents. A parent yan kin. A parent yan kin. Ovie de des, ovie de se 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 kin from a royal family. Yo, man, no ain't right, you know. I was raised up and I was brought up properly from a very respectable background. And one thing that I was raised up by my father, we were not raised up with na oppress oku or na intimidate oma, but my even na yari yogo no be eh. My even na yari uji ne rabo mo eh. If you where I team igbi agia, I will never attack you because we are okay with our own tradition. But anybody na tie boni bi me, be you Babangida. Be when me saga no soon no we replay screen record the place eh. Ogia son na son. Ave dede me no rogwa man ya de logwa mo ba tenant be mana because a landlord di me ri mana hu. Or say ni na rent be mana. A pensioner area je and I be using it to sing. They took advantage of my weak point. Iran na do real life video ba ya wa hu. E Queen Love winna. O ma na mi ewe ni ati ebo na. How will you feel, Frank Victor? E ma ni win ati ebo ni me no winna no pay tax. Me no me BNC ebo na. E ko ari en ugwejo. Have I not paid my dues in heaven now? How will you feel? And you want, because of their having view that is surrounding them, then they will not be belittling me. Yo, and money gbewa, iwa gbewa, yo, yo, because I am going. He lose the enemy. I don't care. Hey, pa, please, with No be friends una fair be. Which one you dey ask Frank Victor, Frank Victor question? No be friends una fair be. See as you dey talk to am, you dey talk to am nyama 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 nyama. I no even know why you dey listen to you. Shut up your mouth. You dey craze. God punish you there. Come on, get out. No be all of una na the same before. You dey craze. That's you dey talk to am anyhow. No, no insult, no insult. We will just talk with wisdom. You no fit stage you for saga. That one na words. You fit stage am. God punish you there. Abeg, you get out. Hello, hello, call Daddy Regwe. E Queen, ma be well say, Mudia, eti, ati, ebonu, eh. I no want No, we are this, you okay with saga. Rudomo nu ama we ya relax. E saga TikTok here na ufu. Did you see me that I came for saga? I know, but you are stressing yourself. When you can get it, but Frank not supposed to carry people come up because we dey get conversation. I don't respect. Get conversation calmly. You are stressing that child, please. Me dey talk to Frank calmly. He dey bring people come. No, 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 why you say, Conversation is insulting. Wa wa ti e bo pe, wa wa ti e bo ne ku wa mo gun gbo mo ni wa se e. La wo wo. No, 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 don't do that. Conversation, your conversation is insulting. My sister, wait, excuse. Emi we ni e if you beg your money no go away. Ma like, mona talk to na mona leave the pikin. Well, relax, you know, we are since 2 days, since 2 days, Queen. You go I'm not doing saga, Golden, with all due respect. I send request. I'm not doing saga. No problem. There is difference between, are you not intellectual? There is difference between conversation and saga. You Which one be intellectual? Intellectual. Na only you go school. Shut up. Which one be intellectual? I no dey do saga. It's conversation. Sorry, my sister. No be quarrel, no be una me come for. Frank Victor, please. Excuse na. Frank Victor, You know one thing about you, eh? One thing about you, eh? If dem dey talk to you, you no go wan take. You go wan make dem take your own. Me, the time when me come here, una dey for, una dey for. Na so mama twins matter take happen. Na so you take carry am. You dey post that woman picture. Una, when me come up, una dey for, na own matter. Na because of the way wey you take dey talk nyama nyama, na im make me come up. I no wan come up. You just dey talk anyhow. Frank. We understand. Dem dey talk to you now, e dey pain you for body. When you go dey talk sense, you no know as e dey pain for body. Mama, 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 you dey craze. Who be your mate? If una no get wife for house, if una no get wife for house, that one concern una. Mama Queen, na only you wan dey this platform. Who be Mama Queen? No dey put Mama, call am Queen. Who be Mama Queen? Mama, this useless woman be. Na my platform na dey do so. Na only you wan dey this platform. Frank, if na you send request to me, I will dey get conversation like this. I go disrespect you like this. Tomato Salobua. Okay. Who you come dey respect? You no dey respect anybody. You no see as e take dey talk to, You no respect your husband wey dey house sef. Beni me ya gwe Frank Victor gwamba. Ime disrespect to Frank Victor abi emanity eboni bi ma bi te imi kind back you gwa home. One by one. Na Frank is there, please. I want to come down. As no one let me talk, I go dey drop all of una. One year platform egu egu tu anota ugwe ga no motaba. Una do escape eva ni o me minu ga no me iba. Uga no mota ya magu egu we to bu egu coordinate platform we. If you dey up, mute. You understand? Abeg, I no want cross answer, cross questions. Na me dey ask question. You understand? If you wan ask Queen question, you say you wan ask me. If Queen feel like wan answer your question, go answer. If you say no fit answer your question, exactly, because I'm not here for them. I don't even a business with you. You understand? Now, first of all, I've tendered a sincere apology to your children. You understand? Wait, Wesley, thank you. You understand? Thank you. That's what I need. Exactly. If you don't get, you don't analyze what now. You want to message to you, no give, you never wear Queen. You know the reason why? Because I want to know where so the thing that will shock me now. Osawe say Ladian, Oduaro yo yawe. And the same time, last week, when I Osawe say Ladian, Ona do aro yo here. A woman again, Grace. You understand? Yeah. So I was like, ah, these guys were friends. So how come? You understand? So I just watched the video today. You are the palaga down here. We are going. You understand? Okay. You don't know the way that be careful. You understand? Just that when not you cool. If not sooner, if not old arwao or dege, I want to or two okbiakpa equivabiene. These two women are on and they went to Agbuna party. You understand? And when you the matter, the matter. You hear take a down now, see, it could not wrong near tomorrow. I will tell you the truth. You understand? Oh, why right? I will tell myself you are right. You understand? No, no. All you do my bank, okay. If not, you do based on the if you need give way. I know, okay. You don't want you want you know. And that's why I tender apology. I'm sorry. You understand? You know, you understand? So thank you. When we are telling me about because Frank Victor, Ovie this is not because of my reputation or a background in Ikeri. Omo na koko say him. Have a beard. No matter how man like him or be, maybe the way you guys are seeing me, you keep it to yourself because of why. You can say it, but not where I where Ima, I didn't come for fight for I didn't come for fight. He ready to settle things with Frank Victor because why? I just want Frank Victor to know that Emi no ji me lelo biavi kugbina. And if Frank Victor is doing it, and he will be thinking maybe a queen in na mama no riogo na mama no mo. As far away my children is involved, then all head will be let loose. But when a Frank Victor now, although understand the network, okay, they okoni me do no hendo dirave bully my children, and when you guys are just saying I should just keep quiet. Omade possible because they no go bad or by the over dovien. He suffer ye momo. We understand him, eh? And area social media also nana me way or my involve all those things. I will be bringing out individually, but in even a social media ye he momo by ye court. He me platform me I have a go fun down dore. So ọmọ no gi yẹn wẹ a voltage ogi me ogi ya ese. Although ri ebe court gi me will not go to court. So that was that. So what I am trying to say is that waga bege me we I am igwa ije ni kakabo e dey so violent with ema. Emi mo ivi me no. Iya awara bo ivi me kun reba. Egbagbo ngwa bi okiyan ki bia ki hu. I don't want to mention name anymore. Davio, eh? I ado we, eh? My gare care home. My gare care home, eh? Eh, maybe evani mahena edo wa dolo. Because why? Amoro pa no mu eva de agbonaro. Eh, okay, sorry, I clear ni de on me ni onita. I'm a very, very honest person. A very, very honest person that anybody no break up with him, eh? The friendship, eh? The relationship as a friendship, eh? Or money, he might not regret it instantly or regret it later because why? Why me no he di mese be me emo mo any special needs. No he di mese we how a flat yanshi yado blackmail me. Again now, or da fun ema mi no wu. Sometime last year, in about the phone now issues a lot, so countless times. All real platform me. It is a single mother yen gi deal with o. E yen ya become a single mother. Iga ba e we no ya pa no ro me ko no ya mo bogbe me ke money e biele. Then she was coming. Or ma je ke na be married couples je. I gave her shoulder to lean on. I'm being serious now. Oh, and please, nobody should interrupt me. If not, apology of Frank Victor will be wasted because I have respected him because I really don't have any issues with Frank Victor. It's because of that child or something. Eke or see, he has apologized that nobody has done. Nobody has apologized to my children physically. Oh, bia now gele we mi no gba. Who am I not to concur? Eti meta ba we Frank Victor ati me gbe aga. E da me o ti me anything. And but even me, e query me yo because he bully him. So then I continue. Along the line, a flat yan she na re platform me. Countless and countless times like that, like that, like that. Ogi wa ve pe. Ona ve ye na mi ewe. Egbe o wa ve oho ene kere like. She come just dey be like say I dey irritate her, all those things. So one day we wanted to have an argument. Or wa ve use that word the way a single mother, a single mother. And now okay, single mother me hin. I now stay away from her. A platform mama man na mi egbe. E na do arogo me. Itoge mawe, I was not being my own because imani digbina. Ona ve do be fuari o, ona ve do o ihu ma hin, ehen, me I don see forget, o we me ve la me kore ne. O ma give ya mi me ve ave e koro no na mi me ma na mi egbe. You understand? Ona do ari ogo me, ona ari ogo me ya. O i ari ogi me ni na. Mama ve de gbe ve do sun ku, all those things. Guess what this woman did? Ona mu emi gore. Edere oni. E ma to salobua, my brother. Edere oni watawe. Ologbo amone egimu. Ona mu emi gore. We were having intellectual conversation concerning mothers with special need children. Who may cerebral palsy o, who may luckily to have mind that they are viable, just a minor autistic diagnostic. Then we were having conversation. Mothers were coming. We were all now was sare. All Sunday nina. Other fun o. But iyaga igbe. Odo tu ariowa. Other fun do ladian. Odo yaje buluku. At the end, she come and change the atmosphere of the conversation. It was my platform. Ona do mu emi gore. Emi ave benefit in oro. I now told her we how. Iman, we are not here to discuss benefit of children because people are recording. For you to even be in the premises, a blogger ya rule ne, because the conversation was high and all those things, argument and all. Te mo mene, ima oni ye mama there. Then I ya apply you go in we no. All these things should be maybe on one-on-one on WhatsApp or private conversation. A man mislead them, but they will think maybe we are not bothered about the capacity of those children and their development. Maybe we are just concerned about the children. Anybody where you curse me, eh? Anybody you curse me, no say you be fake account. If you insult me because wetin I dey do so, una Osalobua for this social media, e no fit do am. Let's stop living a fake life. Let's stop deceiving people, putting people behind closed door. I am not part of you guys, and I don't give a damn. I am Queen Love. I am Queen Queen. And Mary Gemini, Wayake Mwe, Ologuma Ladie Jemi. I know the laws. I know how it is. There is time for saga. There is time for reality. On your say, I Queen Love. On your say, people applaud me for what I do. You don't need video views. You don't need 1,000. Because of you guys, many people have that low self-esteem. They don't want to face reality of life. They only want to, yeah, I count me out. If you area we bone for years, I have lived. Imaka duro sandia duro. So I quote again. Then from there, argument in Iduaro. Ona do na miegwe, okia yezo ba, ima one ma jemi yeji, eri yeme kena na ya mwe ma apply you go. The matter was so sensitive more than this, so ima onika abog kokoyo. But why you understand my point? Udamyo a Frank. Then from there, argument na do rona do amo me. Emana do.